Ka yɛn ka tëë mi bumbum pay la̱rä ka tɛmɛ ka dhol bärka. Tëë mi bumbum pay la̱rä tɛ. Tëë mi bumbum pay la̱rä mi bumbum. Cɛ jiök di diaŋ. Cɛ jiök garɛ. Cɛ ma ko̱r ɛmɔ kɛn ɛ mat kɔn diaal ma cɛ wä kɔn bɛr. Mun ni nyiny kɛ na. Kä ŋäcni ko̱r ɛmɔ banɛ tiam thi̱n kɔ yɛn wä lɛ yɛn ɛ tiam. Lɛ kan duaŋ mi di̱i̱t lɛ kan a nöŋ. Banɛ tëë mɛn bi kulɛ luäŋ. Yɛn. Mi tëë kɛ mi lɛl yɛn ɛ kɛɛliw mi tëë mi lɛl yɛn ɛ. Kuanɛ nyin culture kä dun kuanɛ lat. Ɛ di̱t ti di̱t kä kɔn ti kɔn kɛ di̱t ti di̱t. La di̱t ti di̱t kä kɔn ɛ kä kɔn lɛt. Di̱t ti di̱t kä kɔn ɛ kä kɔn lɛt. Di̱t ti di̱t kä kɔn ɛ di̱t ti di̱t kä kɔn. Mi la lɛl kɛ kua lɛl kɛ nhiam. Duaŋä kä kɛ duaŋ mi ci kɛn ɛ nöŋ. Bi duaŋ la tiɛɛr a tuinyɛ. Okay, nɛmɛ seriously ci mɔŋä. Ci mɔŋä. Bi duaŋ yɛ mi ca nöŋ gua̱ kör bi tiɛɛr ɛ bɛ tuiny mi ca bär yɔ. Ba ko̱r ɛmɔni ba na däk ɛ culture yɛn ni mɔ ko kɛn thilɛ kɛ wä. Ala yaŋ cɛ kɛ di la ala del la ŋa̱t man plɛk cɛ kɛ di wil kɛn diɛ. Larɛ di nueeri. A kuoth nueeri nɔmɔni mi ti mi lɛ nueeri jɛ kuan kuoth an kuan ɛ cɔl thin. Ɛn thank you kua ciɛr ni mɛ. Ala ko̱r mi yuth ni rɔɔd thin nɛnɛ lɛ kɛn duaŋ lɛ kɛn a no̱ŋ rɛydɛ. But ko̱r mi ci kɔn a jim ci kɔn a rial kɛ ci kɔn a jim ci dɔŋ kɔn di̱i̱t kɔn cikɛ nyur thin. Cɛ wä lat a jɛ kɛ nhiam ni mɛ dhol bär cɛ larɛ. Mi bum bum kan kan a bi liŋ. Thiec jiɔ mal ilɛl ni mɛ mal ilɛl. Karɛ ka yɛn ka